Abanyakigombe kya NRM omu disiturikiti ya Kikuube bagizireho orukiiko n'abakozi ba gavumenti okutema empenda ez'okurondera Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni akaruuru ngu akasingire ahaiguru. Obusinge obu twina obwebembirwe Purezidenti Yoweri Museveni na ba officers baye banu baina kurora nti baikara naitwe okurora nti obusinge bwaikaraho kandi akaruru twakateera mu businge. Tibajja kwikiriza kavuyo koona. Tukwenda kwetegereza manifesto yaitu ya nrm ekozere eta muri Kikuube district kandi obwo nitwetekaniriza akaruru akakwija nokuseera akaruru nokurora ngu president Yoweri Museveni kandi chairman waitu party flag bearer wa nrm nabantu boona abakwasire flag za nrm barabamu. Because in most cases sometimes politicians they don't understand security their main role so we have been here to brief the politician our Aba batongwize enkora y'abakozi ba disiturikiti okugambirira ebintu ebi gavumenti ekoreire abantu n'esente ezi ebahaire okurwanisa obworo omu myaka etaano ei yaamara. Omanya NRM ebi ekozere, omuntu naija nakuhabuza achievements za NRM notandika kukora ki? Kukwata omuntu NRM ekozere. Otandikira hare okari henyini. NRM omanya eki ekozere hanu? Hanu ekatuha district. Tituri mu district Kikuube empyaka? Kwetari Hoima? NRM hanu tetuhaire obusinge tukuhanura kurungi. Hanu ebikwetaga kuhandika mali? Eyo eri detailed ahakuba twaba nitugenda kukora monitoring tukwenda tumanye omurandi mugamba ngu amaka kikumi gakatunga sente za PDM bakaba nibo agaraha kandi gakozere ki nikwo tukonyeraho ekitinisa president itwe abari aha rurengo rwa hansi kandi otakusobora kuhika aha rurengo rwa hansi buri mundi twabekulembeze nitugenda kukora. Omugandi, Bwanyima ya NRM Tribunal okurangirira Benon Mugume okukwata ebendera y'obwa meeya ahabwa Mbarara City North, bakuru b'entebe y'okubanza bashabire kugumisiriza Kyabwisho okugaruka kwesimbaho ataine kibiina ky'obutegyeki kyona. N'ahabw'ekyo sebo, naanye ninkushemba, waaba otamatiire, kigarukemu. Oreke kutiina mbu kiha ogu ariyo nanteera, nyowe shi ndi Ruhanga? Rwebikoona yoona ekakuha akaruuru, yaaheereza Kakyebezi, yaaheereza iwe, baagira itwe, Kyabwisho atuyambire munonga. Kandi n'amazima nikwo ntuura nindwana entaro naiwe n'abataka abo. NRM Electoral Commission kuhindahindura ebintu ekenda kubuzabuza obuhagizi bwaitu. So twiza aha kuhagira meeya waitu, meeya w'abantu ahabwa divizoni egi eya Mbarara North kugira ngu ayesimbe nka independent. Ba chairman nibagira ngu oburuuru bwa nrm tiburagyenzire kurungi ngu n'ahabw'ekyo nibaza kwerondera candidate ou barikumanya ngu n'omukozi. Nibateera akaruru karungi ka Purezidenti Museveni kandi nibamukunda kwonka baine banyiigire ahabw'okugira ngu tibarafunire bwenkanya kurangirira omuntu waabo omu kasheeshe bakakyera nibagira ngu akaruru barangiriire omu nshobi. Mbwenu itwe tucwiremu, niinye mobaraiza wa divijoni egi, tucwiremu kugira ngu omushaija ogu tumwete tumugarure aha, tumurondere akaruuru. Kandi eki eki tukwesipekitinga, Purezidenti Museveni eky'okubanza omu divijoni omu naija kwihamu akaruuru ahabw'okuba nituhagira Museveni, nituhagira Museveni n'enkora ye. Kyabwisho Gumisiriza araganiise okuhikiiriza eki bakuru b'entebe y'okubanza bamushabire, okwesimba ataine kibiina okuhayahayanira entebe y'obwa meeya ahabwa Mbarara City North. Abakuteeza akaruuru omu nteekateeka yangye babaire batari porofeshonoro ahabw'okuba akaruuru akaitu ak'ekibiina tikashemereire kuba kari akaruuru k'okuramuza araakize sente kuba niwe yaatwara furaaga. Gashakwa, Imrose Nuwagaba Katoto na Fred Turyakira Kabango.